Nampak dek awak kini ko. Tapi baju merah. Nah, jilah, jilah. Iyo, iyo, iyo. Tapi siap manjua apo, Ji? Siap manjua kandiak tu. Lamak dia taranak kandiak, Ji. Ah, lamak taranak kandiak tu, Ji. Dimakan nak lamak, Ji. Ah, kebetulan, Pak Ji. Kandiak ambo ado kini ko saikua, Pak Ji. Saikua? Ah, iyo. Baa len namo Pak Ji mamaliaronyo? Eh, Pak Jimmy mamaliaronyo. Pak Ji, Pak Jimmy. Ah, iyo, iyo. Kandiak luko, Ji. Ah, alah tu namonyo. Ah, ayo, bialah kandiak luko bagai lah. Ini kandiak dalam rimbo. Ndak, ndak. Jadi, jadi. Kandiak ah, kini ko, Ji. Jaleh lah, Ji, Ji. Ini kandiak urang, kandiak di mana kandiak? Kandiak urang. Sia tu? Kandiak urang. Iko ah, minantu ambo ko, Pak Ji, ah, si Cukiang ko ah. Tu? Dia nan lah stres lah panik model nyo, Pak Ji. Pak Jimmy. Mancari anak ko model tu. Nan minantu ko ndak tahu diuntuang pulo. Sudah lah mandi.